Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab los tham ib zaj me dab neeg rau peb sawv daws rov qab tau mloog ua ke, ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua hauv kuv xoo YouTube Dab Neeg Hmoob 2024 no yom. Yog li ntawd zaj dab neeg no yuav zoo li cas, lub ntsiab lus yuav zoo li cas no, thov caw nej sawv daws ib tsoom me phooj ywg pab caum caum kuv thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb yuav zoo li cas. Txhua yam kuv hais tsis tau zoo, kuv thov zam txim ntawm nej sawv daws. Lo lus tsis tshua meej, thov zam txim ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Zaj me dab neeg no yog ib zaj me uas tau ntau xyoo dhau los lawm, tiam sis kuv niam kuv txiv twb tau muab tham tham rau kuv thaum kuv muaj li 11 12 xyoo ntawd. Tab tom yuav tiav hluas nraug, tab tom nyiam nyiam mus tham hluas nkauj tej yam, ces tej laus lawv kuj tau qhia qhia yus, luag hais tias ເຕືອນສະຕິ kom yus ceev faj tsam yus ntsib tau tus poj niam zoo li no. Xws li zaj dab neeg no kuv thiaj muab rau lub npe hu ua Tus niam xuas roob tau tus txiv tuag no. Yog li ntawd peb sawv daws sib caug los mus mloog, tej no tsuas yog dab neeg xwb, kuj tsis tau hais rau ib tug neeg ib leej nyob qhov twg no mog. Peb sawv daws maj mam sib caum mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv niam thiab kuv txiv hais tias puag thaum ub nyuam qhuav yug lawm no na yom, ntshe yuav yog laj dav li xyoo puag thaum nyuam qhuav yog xyoo 1000 laj dav ntawd no, rau qhov yog dab neeg tej zaum yuav ntev li ntawd na. Ces tseem nyob rau ib lub zos nyob puag pem toj siab. Os, muaj ib nkawm me niam txiv os, ib txwm ua nkauj ua nraug sib hlub kawg kiag los mus. Los txog ntua rau thaum uas nkawd sib sau ua lub me neej, twb ua lub me neej los tau li peb lub xyoos lawm, nkawd twb muaj ib tug tub ntxim ntxim hlub lawm no na. Kuj tsis paub hais tias yog ua li cas nkawd niam txiv no twb sib yeej sib hlub kawg tab sis ua li cas tus niam lub siab tseem ho mus phem mus ntxeev siab tau rau tus txiv thiab no na. Nkawd twb muaj ib tug me tub twb txawj txawj mus kev lawm. Yog li ntawd, muaj ib hnub nkawd txawm ua ib daim teb nyob puag tom ib lub laj roob. Lub sij hawm no tab tom yog nplej siav siav no na. Me kab me noog quaj zom zaws, me laum me piv quaj zom zaws ya ua npoj ntws, tab tom yuav mus noj, los noj tej nplej liaj nplej teb uas tab tom siav siav daj rhuv. Nyob rau pem teb ces nplej daj rhwb rhuv, nyob rau nrag liaj los nplej yeej daj rhwb rhuv nyob rau lub sij hawm no. Yog li ntawd tau peb plaub xyoos dhau los nkawd kuj tau muaj tus tub li kuv tham ntawd muaj tau ib xyoos ntau lawm. Tus tub tab tom txawj sawv sawv mus kev khiav luag ntxhi lawm. Ces hnub ntawd nkawd txawm tuaj mus ua teb no na, nyob rau tom daim teb kuv hais nyob rau puag tom lub laj roob nplej tab tom siav daj rhuv tab tom tuaj mus hlais nplej no na. Tiam sis yeej tsis paub li hais tias tus poj niam no nws twb tau nyiag tham hluas nraug los ntev npaum li cas, los yog tus hluas nraug no yog nws cov qub hluas nraug puag thaum tseem ua nkauj ua nraug nyob los yeej tseem tsis tau paub. Ces li ntawd ces ntshe los rau lub sij hawm no sib yuav tau peb xyoos tus niam los tseem tsis tshua nyiam tus txiv lawm, ib yam li peb tib neeg hais tias nyob dhuav tsis quav nyob txaus tsis paus lawm los ua li cas yom. Ces tus niam tseem thiaj li tau mus tham tus hluas nraug no no na. Ces ob tus hluas nraug los yeej ib tug nraug laus kawg li lawm no los mas, tiam sis mas tej zaum kuj yuav yog tus niam cov hluas nraug puag thaum tseem ua hluas nkauj tus niam yeej nyiag tham los lawm los ua li cas. Tiam sis tiag tiag nkawd lub neej nkawd yeej sib hlub kawg nkaus, yeej yog khub niam txiv sib hlub es thiaj li sib tau thiaj li tau sib sau lub neej. Tiam sis tej zaum luag tias hlub ces hlub sab nraud xwb yom, tsis hlub nyob nruab plawv na. Tej zaum yuav yog tus niam hlub tus txiv hlub rau nruab tawv xwb. Tej zaum tus txiv nws kuj yuav yog hlub tus niam no tej zaum nws yuav hlub rau nruab plawv tiag tiag nws thiaj ua lub siab dawb paug paug los ua lub neej tau peb lub xyoos plaub lub xyoos los no, es thiaj ib txwm yeej hlub tus poj niam no kawg nkaus li ntawd no. Ces ntshe tus niam twb nyiag tham li kuv tham ntawd, nkawd twb tau nyiag sib deev los ntev lawm ces nkawd yeej xav hais tias nkawd yuav sib yuav no los mas. Nkawd yuav muab tus txiv no ua li cas, yuav nrauj los cia li nrauj xwb, tus txiv yeej ib txwm hlub ces yeej tsis paub yuav nrauj tau li cas. Ces yog li ntawd ces tus hluas nraug no na, raws li os kuv niam thiab kuv txiv tham rau kuv thaum kuv tseem yau yau, thiaj li muab lub tswv yim xoom thoob rau lawv tus poj niam los yog nws tus hluas nkauj no hais tias kom cia li muab nws tus txiv tua kiag ces tus hluas nraug yuav kiag nws xwb ces tag plaub ces dag hais tias yog tub sab tua no xwb los mas. Puag thaum ntawd mas tseem muaj tsov rog ib yam li muaj cov niag Nyij Pooj, fab xib Nyij Pooj nkag teb chaws Nplog no los mas. Tiam sis qhov xeem hej kawj no, tshwm sim no no mas yog nyob rau lub teb chaws Nplog tag no na. Ces zaj me dab neeg no yeej yog ntev xyoo kawg los lawm thiab. Ces thaum zoo li no ntshe tus niam los nyob ua li kuv hais, yus tus txiv nrog yus nyob ntev ces nyob dhuav tsis quav nyob txaus tsis paus lawm. Ces nws mus rov qab mus tham tau tus hluas nraug ces ua rau nws kub siab tau nrog tus hluas nraug no ua niam txiv, ua plees ua yig tag los ntshe twb sib nyiag ua los tau ntev lub xyoo kawg nkaus li thiab, ntshe yog li ib xyoos ob xyoos no thiab no na. Ntshe tej zaum yeej yog tus hluas nraug no nkawd yeej sib tham puag thaum uas nkawd tseem, tus poj niam no tseem ua hluas nkauj los tsis tau los yuav tus txiv no. Tej zaum kuv yuav tsis hais lawv lub npe, tiag tiag mas tej laus tham mas yeej muaj lub npe thiab tab sis tsis paub tias yog lub npe tiag los lub me npe dag, ces kuv tseem yuav tsis muab lub npe los tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuv kuj thov zam txim ntawm kuv ib tsoom me phooj ywg nej txhua leej txhua tus thiab yog. Ces thaum zoo li no no ces tus txiv thiab tus hluas nraug sib khoob khuab sib tuav tswv yim tau phem kawg kiag qias neeg kawg li no no ces tus niam thiab tus txiv nkawm niam txiv no thiaj tuaj mus hlais nplej na. Tuaj mus hlais nplej los mas peb Hmoob tias tuaj mus hlais nplej tas ces ob tav su na, tav su kiag lawm lauj. Tab tom lub hnub nyob puag saum lub ntuj tim tim los rau hauv peb daim av, yog ib lub zoo sij hawm uas peb los so ces peb cov txiv neej ces xuas coob los mas ces peb pheej cia tus poj niam ua su ces peb pheej los pw so da pw tsaug zog. Rau qhov hnub no no ces nkawd ob niam txiv no nkawd tuaj rov qab xwb ces nkawd tseem tsis coj tus me nyuam tuaj, tseem muab cia rau niam pog nyob rau tom tsev lawm. Niam pog thiab txiv yawg pab zov tus me tub nyob rau tom tsev lawm no los. Yog hais tias coj tus me tub tuaj no tej zaum yuav tsis muaj qhov teeb meem no tshwm sim vim rau qhov tej zaum yog thaum peb los nyob tej zaum peb yuav zov tus me nyuam, ces thaum ntawd peb tus poj niam nws ua noj ua haus los tej zaum peb yuav tsis pw tsaug zog, peb yuav los zov peb tej me tub me nyuam ces peb yuav tsis tsaug zog, ces tej zaum tseem nws yuav ua phem rau peb los peb yuav pom no. Ces nyob rau ntawm lub tsev teb no yeej yog ib daim teb zoo thiab tiaj kawg nkaus, nkawd yeej rau siab kom lawv lub neej, nkawd lub neej no muaj noj muaj haus no los mas tus txiv yeej lub siab dawb puj paug. Ces nkawd tseem muaj ib rab txuas ib rab taus uas ib txwm tso ntawm lub tsev teb no es txhib taws rauv no mas tej thaum kuj tuaj pw tej thaum kuj tuaj rov qab thiaj li yuav tau txiav taws rauv li no na. Ces hnub no ces tus txiv pw ces tsaug zog ua qaj quag nyas ntag no lauj. Ces tus niam tseem xav pes tsawg zaj los tus txiv yuav tsis lam tuag dawb dawb no los mas. Ces xab mais puag thaum ntawd mas tsuas muaj taus Hmoob thiab muaj txuas Hmoob es peb txawj ntaus li ntawd coj los ua noj ua haus, coj los khwv noj khwv haus rau peb Hmoob lub neej nyob rau puag pem toj siab ib yam li tej lub zos no no los mas. Ces tav su tus txiv pw tsaug tsaug zog lawm na. Ces tus niam tseem xav li cas los yuav tua tsis tau na, tus hluas nraug kom tua yuav tua li cas. Tus niam tseem cia li pom rab taus thiab rab txuas xwb, thiaj li xav tau lub niag tswv yim qias qias neeg phem phem tag zog no coj los tua tus txiv no na. Nws thiaj li xav hais tias pom luag tej laus tua nyuj tua twm tsuas yog xuas taus tua xwb thiaj tuag, ces tus nyuj tus twm twb loj tag npaum li ntawd twb tuag tau na, peb xuas rab taus tua. Ces yog li ntawd kuv tus txiv ces kuv xuas rab taus tib taus xwb los yeej kawg tuag xwb no los mas. Thaum kuv tus txiv tau pw tsaug zog zoo li no ces yog lub hwv cheej ntawm kuv es yuav muab rab taus no roob taus rau kuv tus txiv kom kuv tus txiv tuag kiag nrog dab ntub mus, thiaj li yuav tsis hlub tsis tshua txog nws no na. Tus niam xav lub niag siab mas phem lim hiam thiab ntais ntuj kawg kawg li raws li kuv mloog zaj dab neeg no. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej sim mloog seb nej puas yuav chim peb cov txiv neej. Kuv mas chim kawg kiag rau cov poj niam thiab tab thov zam txim peb cov poj niam los tej tug no tsuas yog tej tug phem xwb thiaj ua tau. Xav tias peb cov niam tsev hlub hlub peb os, tej tug zoo zoo tej zaum yuav ua tsis tau rau peb thiab tej tug siab zoo yuav ua tsis tau li no rau peb. Tiam sis yeej hais ncaj kiag hais tias txawm yuav hlub npaum li cas los peb yuav tau ceev faj. Hais txog ntawm peb tej poj niam los peb yeej tsis paub luag lub siab lub ntsws tag tag thiab lam los sib sau ua lub me neej los peb yeej tsis paub tias hnub twg peb yuav ncaim ntawm nws mus thiab nws lub niag tswv yim phem qias neeg hnub twg yuav muaj rau peb los peb yeej tsis paub thiab. Tiam sis hais li no tsuas yog hais rau cov tib neeg poj niam Hmoob es cov phem xwb na, cov zoo kuv tsis hais txog na. Kuv tsis tuav leej twg nkaub, tiam sis kuv hais rau cov phem xwb. Tiam sis vim li cas kuv hais? Vim yog yeej phem tiag tiag raws li zaj dab neeg no. Hais ncaj kiag tias peb cov txiv neej ua li no peb yeej yuav tsis tau kiag li lawm no no mas. Twb mus nyiag deev hluas nraug, twb muab yus tus txiv tsuj nthi lub taub hau, tiam sis tseem yuav muab rab taus coj los mus tua kiag yus tus txiv ib yam li zaj dab neeg no mas kuv hais ib qho tias chim siab chim ntsws chim plawv chim tag nrho txhua txhua yam hauv peb txiv neej lub neej na ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me poj niam sawv daws thiab yog. Yog li ntawd thaum zoo li no nws pom tau tias tus txiv na tsaug zog ua qaj quag nyo lawm, nws thiaj li nthos nkaus rab taus nyob pem kaum tsev no los mas. Ces nws ua zoo zoo nws tus txiv pw saum txaj. Thaum ntawd peb ua cov tsev teb ces peb muab cov ntoo coj los sib tiag sib tiag, muab nruab coj los pua ces peb pw. Nyob rau sab pem ces peb muab cov ntoo, yav ntoo loj loj luaj li tej tsu mov coj los teem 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 rau puag saud, hais li ntawd na. Ho nyob rau ob sab ces peb khaws cov ntoo hauv teb uas tej luaj ncej qab, tej luaj ncej qab ntug tej coj los tsa rau kom ua lub tsev, es peb pw rau hauv yeej tsis muaj dab tsi yuav xov, yeej yog tej no xwb no los mas. Nyob rau nram hauv ncoo txaj los kuj ua tus ncej tuaj mus txheem ces kuj muab cov cav coj los tso sib tum sib tum rau puag saud thiab. Ces xuas hlua xuas hmab khi rau, ces kom nws zoo nyob thiab xwb no los mas. Yog li ntawd tus niam tsev no xav tau siab phem li ntawd, nws thiaj li nthos nkaus rab taus nyob rau pem kaum tsev li kuv tham dhau mus ntawd los, ua zoo zoo ces teb roob taus rau tus txiv lub taub hau dhau dhuv no los mas. Ces tu siab kawg nkaus, tus txiv cia li huaj cheej ntawv nthav ces tuag kiag thiab ntag. Lub roob taus lawm ces ib tsoom me phooj ywg tsis hais leej twg yeej yuav tsis nco qab tsim hauv dab nruab dab ntub los li lawm. Kawg hais tias looj los nrog dab ntub mus li lawm xwb, xuas roob taus lawm. Siab phem mas lim hiam tshaj plaws. Tib roob taus rau tus txiv twb tuag los tseem rov qab los xa tib roob taus rau ntawm xub qwb thiab. Nej sim xav seb ua tib neeg nyob, raws li kuv niam kuv txiv lawv tham puag thaum yus tseem yau yus tseem pheej me ntsis mus yos hluas nkauj nrhiav poj nrhiav sev, kuv niam lawv thiaj tham qhia kuv hais tias kom ceev faj me tub, ua tib neeg nyob yus tsis paub luag lub siab, luag zoo nkauj tsuas yog nyob nraum daim tawv xwb, luag lub me plawv yus yeej tsis tau paub kiag li. Xyov nws dub los xyov nws txaij li tsov los ua npaum nkaus li tej nyuag tsov txaij nraum loj loj los yus yeej tsis paub luag lub siab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib txwm hais rau kuv ua ntu zus txog thaum yus tau kiag yus poj niam thiab. Ces yus los tau yus poj niam los zoo li yus kuj muaj hmoo kuj tau ib tug me ntxhais ntsuag thiab, ces nws kuj los ua ib siab los hlub yus lawm. Los txog rau tam sim no los kuv twb muaj 40 tawm xyoo lawm thiab ib tsoom me phooj ywg. Kuv tus poj niam los yeej muaj 30 tawm kiag xyoo, wb twb muaj peb tug me nyuam lawm, ib tug tub ob tug ntxhais lawm thiab ib tsoom me phooj ywg. Tej tub tej ntxhais twb tiav hluas nkauj hluas nraug tag li no lawm. Tej zaum yus lub neej tej zaum yuav tsis yog li qhov kuv tham no. Yus lub neej tej zaum yus tus niam me niam sev tej zaum yuav yog tus hlub hlub yus, yuav tsis yog cov siab phem ib yam li kuv tham no na ib tsoom me phooj ywg na. Ces rov qab los tham no ntawm zaj dab neeg rau. Thaum tus txiv tuag kiag tom teb lawm ces nws rov qab los tsev na. Nws tus poj niam lub tswv yim no muaj kawg thiab, nws yeej quaj lo lua tom teb dhia los na. Ces nws cav muab nws tej niag tes tej ub tej no kaus kaus kom to qho me ntsis qho me ntsis li no thiab lawm yom. Quaj lo lua dhia tom teb los ntag los rau tom zos, quaj los rau niam thiab txiv, qawm niam qawm txiv thiab ntag. Hais tias niam thiab txiv, nej tsis mus pab yom, muaj ib co neeg phem tuaj tom teb yuav muab kuv mos ua dev ua npua. Kuv tus txiv pab ces ntshe lawv muab kuv tus txiv tua tuag lawm lauj, li no lawm. Ua rau thaum zoo li no na, ces cov kwv cov tij thiaj li mus sib hu kwv phom nqa riam. Thaum ntawd mas tsis muaj phom zoo li tam sim no, tseem muaj peb cov phom Hmoob es ua ib tug nkhaus nkhaus nrij nrhab lawm poog rau ntawd xwb na. Es tseem muab qhov zeb ntsuam coj los tso rau sab saud xwb na ib tsoom me kwv tij, ib tsoom me phooj ywg. Nej puas yuav tu siab yog nej mloog zaj me dab neeg no raws li kuv mloog tej laus tham yav tas dhau los mas kuv yeej tu siab kawg li. Ob, thaum zoo li no lawm, ces cov niam cov txiv lawv mam khiav mus txog, twb yuav tsaus ntuj na lawv mam khiav mus txog. Ces lawv tseem los npaj thiab no na, npaj riam npaj phom npaj nyuag ub nyuag no, npaj neeg, npaj neeg coob kawg nkaus mus no los mas thiab npaj tej nyuag ntaub tej yuav coj mus kwv ntag. Hais li ntawd, niag poj niam yeej tias lawv muab kuv tus txiv tua tuag lawm, nws yeej hais li ntawd, mas yuav ua phem ces tus txiv los pab nws no lawm nws hais. Ces lawv cov tub sab no tau muab nws tus txiv tua tuag, nws los hais li ntawd rau lawv no. Ob, ces thaum zoo li no ces lawv txhawj ces lawv thiaj li npaj khiav mus txog, mus xyuas tag nrho, tsis muaj ib tug hneev tes hneev taw tub sab qhov twg no na. Tsis muaj ib qho lw yuav mus qhov twg li na. Yog lawv yeej paub na, tej laus luag tuaj xyuas luag yeej paub, luag yeej tsis ruam npaum li yus xav yus lub niag hlwb ruam ruam. Yus twb xav lub niag hlwb phem phem liam liam los tua tau yus tus txiv, tiam sis mas yus yeej xav tsis tau qhov yuav los mus tiv thaiv hais tias yog ua cas yus tus txiv ho tuag. Ces yus xav lub niag tswv yim zoo zoo yim no coj los dag tej laus dag kwv dag tij es kom yus cia li dhau na, kom yus txhob raug txim no los mas. Ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, thaum zoo li no lawm, lawv tuaj mus xyuas tag nrho tsis muaj dab tsi, lawv kuj kav kiag tag nrho tsis muaj qhov yuav ntaus doog qhov twg li no na. Ces lawv thiaj los xam nib tham tias yog tub sab lawv tsis lam xuas rab taus ntawd ces thiaj li xuas roob taus tua li ntawd no na yom. Xuas roob taus li ntawd, yuav tsum yog muaj dab tsi tshwm sim nyob rau qhov no xwb. Thaum mas yog tub sab no mas yuav yog pab mas tsis yog yuav tua li ntawd, yuav tsum muaj kas ntaus os, yuav doog qhov ub qhov no os tej no na, cov laus muab xam nib tham li ntawd na. Thiab tua mas yuav tsis yog cia xuas roob taus ob roob taus rau ncaj lub taub hau luaj. Tua lawm nws tib neeg nws yeej txawj khiav, raug los yeej yuav raug lwm qhov, yeej tsis yog yuav cia li los nkaus rau lub taub hau li ntawd, ib zaug yuav tsum doog lwm qhov. Thaum cov laus tuaj txog lawv muab saib mus saib los zoo li no, ces lawv thiaj li xoom xaim tias tsam yog lawv tus nyab ua phem los yog tsam nws tham hluas nraug li kuv hais dhau los ntawd, ces nws lam ua phem rau nws tus txiv. Tiam sis yav tag los lawv yeej tsis tau pom hais tias nws yuav tham leej twg tham hluas nraug li cas li no. Thaum zoo li no no ces lawv thiaj li muab tus nyab na coj los xwb li na yom, coj los noog coj los hais na. Tus nyab yeej tsis lees li ntag no na, ib tsoom me phooj ywg. Yeej tsis lees li ntag lauj. Ua li cas ua ces lawv yeej muab lawv tus tub los ua dab ua qhua rau ntawd thiab. Ces lawv yeej ua nyuaj kawg kiag rau tus nyab. Ces ua li los hais, yus tib leeg xwb na, ces lawv kuj dag thiab lauj yom. Cov laus kuj lam tau lam dag thiab lauj. Lawv tsuam tau ib hmo tawm tag kis los tus nyab yeej tsis lees hais tias yog tus nyab tua li. Los lawv yeej yws ntsa hais tias ua cas lawv yeej yuav tsum yog tus nyab tua. Ces lawv tso pam thawj ntau yam lawm, lawv yeej paub yog ua li no mas xaim hej yog tias tus nyab tua no ces yeej tsis yog ua cas, yuav tsum yog tus nyab no mas nws mus tham tau hluas nraug los yog li cas lawm xwb ntag mas nws thiaj lam tau lam tua li no. Xab maim thaum ub mas nws yeej tsis muaj dab tsi ntau ne, tsuas yog hais tias ntxeev siab rau yus tus txiv ces yog koj lub siab dub ces koj mus tham hluas nkauj thiab tham hluas nraug xwb na yom. Peb ua niam txiv nyob lub sij hawm puag thaum ntawd no. Ces thaum zoo li no ces lawv thiaj li tso lub dag no na. Lawv thiaj tso lub dag hnyav tuaj mus thiab no na, lawv nrog tus nyab tham lawv tias, me nyab, peb hais tias npaum li cas los koj tias koj tsis yog koj tua koj tus txiv, tsis yog koj tua peb tus tub. Tiam sis zaum no peb hu tag nrho cov hluas peb lub zos no peb noog tag nrho lawm na, peb pom koj tus hluas nraug lawm. Thaum no koj tsis qhia tab koj tus hluas nraug twb qhia lawm na. Twb qhia hais tias koj tus hluas nraug tau nrog koj ua txij ua nkawm los ntev no lawm, nej sib tuav tswv yim tua peb tus me tub no ntag no lauj. Ces thaum no ces nws ntsej muag ntshaus kiag lauj ne. Ntsej muag ntshaus kiag ces nws, yog nej paub li nej yog leej twg no tuaj ntag lauj. Ces zaum no ces ze zuj zus ntag lauj, lawv tsuas tub sab tawm los ntag. Ces lawv tias koj tsis qhia los kav liam, tab sis tam sim no peb paub lawm. Ces ua cas los peb koj yuav tau nyob koj lub txim na me nyab. Li cas los yog koj tua peb tus tub lawm ntag. Thaum zoo li no ces lawv muab khuj hnyav thiab na, lawv muab ua hnyav thiab ces ua rau tus nyab thiaj lees no mas. Ces lawv thiaj li muab tus nyab zoj thiab ces lawv yeej muab khuj hnyav kawg thiab lawv tias yog tseem tsis lees ntag ces lawv yeej muab tiag kiag qab nees xwb ntag. Lawv ua tawv npaum no na yom. Tus tub lwj npaum cas los yog hais tias lawv nrhiav tsis tau qhov tseeb tus neeg tua ces lawv cia ntawd, yog hais tias tus nyab tseem tsis lees ces tus nyab thiab tus tub mus ua teb ob leeg xwb ces yeej yog tus nyab xwb, tus nyab thiaj paub xwb ces kawg muab tus nyab coj los tiag qab nees, yeej yog tus nyab tub txhob txwm lam txwm tua tus tub no pov tseg xwb ntag. Rau qhov lawv yeej ncaj ncees hais tias yeej tsis muaj ib tug neeg phem yuav tua li no. Yog hais tias tsis yog tus nyab ua siab phem no ces yuav tsum yog tus nyab tus hluas nraug los yog ua tus nqis tes tua tus tub no pov tseg xwb no los mas. Ces thaum zoo li no tiag tiag mas hnub yuav tua no mas nkawd yeej sib qhia lawm thiab los mas. Nkawd niam txiv no hais ncaj kiag tias tua tuag ces tej zaum los txog tom tej kev los nkawd twb ua niam txiv tod ib nrab ke no ua niam txiv ib nrab los thiab no ces npam thiab no mas. Ces los txog tsev ces mam quaj ua lim ua lob quaj ua vwg ua vig los zoo li no no los mas. Ces thaum zoo li no lawm na, ces tus nyab thiaj li lees li kuv tham ntawd, thov lauj, yog li ua li cas nej yuav muab kuv tua, ua li cas nej yuav muab kuv tiag qab nees xwb ces thov tiag lauj, kuv yeej tau ua li nej hais lawm tiag. Kuv tsis qhia los yog kuv tus hluas nraug twb qhia ces nej yeej paub tag ces thov lauj niam thiab txiv lauj, thov neej thov tsav lauj, thov kwv thov tij no tuaj lauj. Thaum no tiam sis tiag tiag lawv dag xwb los nej paub los ua cas. Lawv lam tso lub pas thawj xwb, lawv tias tej zaum yog mus suam ntawv no ces lawv lam tso pas thawj rau xwb. Twb ntshai ces cia li qhia thiab. Tawv npaum ntawd twb tua tau yus tus txiv tab sis lawv coj los zoj tau ib hmos thiab ib hnub ces kawg tseem lawv qhia thiab no. Ces thaum zoo li no ces lawv thiaj tias me nyab, zaum no keej lees koj lawm na, koj yeej lees tiag tiag tias yog koj tua lawm puas yog, yog koj tua los koj tus hluas nraug tua puas yog? Ces nws yeej lees kiag tias yog nws tua ntag, tiam sis mas vim yog nws tus hluas nraug nkawd tau tuav tswv yim hais tias yuav ua cas no los mas, es nws tus txiv thiaj li tuag nkawd thiaj li tau sib yuav no los mas. Ces nws tus txiv hais tias, nws tus hluas nraug na, hais tias kom nws cia li muab nws tus txiv ntawd riam xuas txuas tua kiag pov tseg xwb ces dag hais tias tub sab tua xwb no ces nkawd laib sib yuav kiag xwb. Ces ua dab ua qhua rau tas ces nkawd kawg khaws sib yuav tom qab xwb. Hais tias nws tus hluas nraug nkawd yeej sib tuav tswv yim, nws tus hluas nraug hais li no no. Thaum no ces lawv thiaj tias koj lees lawm na me nyab na, koj lees zoo zoo lawm. Koj tus hluas nraug yog leej twg? Qhia los no tuaj rau nws thiab lauj, lawv twb tsis paub lauj thaum no. Lawv muab zoj tawm tag ces lawv mam hais li no, ces nws mam qhia nws tus hluas nraug tuaj. Kuv tus hluas nraug ces nyob lub zos nram hav na ne, es wb yeej sib tham los tau ib ob lub xyoos no lawm. Ces thiaj ua li kuv hais ntawd, wb thiaj sib tham ces wb thiaj tias ua li cas los wb twb sib tham tau peb xyoos no ces wb yeej ua niam txiv tau ib ob xyoos no ces wb yuav sib yuav, tiam sis ua li cas los tsis paub nrauj kuv tus txiv, vim kuv tus txiv ib txwm hlub kuv ces tsis paub nrauj nws no los mas. Ces nws thiaj li hais tias kom kuv cia xuas riam xuas txuas tua kiag xwb ces heev kawg los muab ua dab qhua tas xwb ces dag hais tias tub sab muab nws tua no ces wb cia li sib yuav xwb no. Ces kuv thiaj tau ua li nws hais. Ub, thaum no ces lawv paub lauj, lawv paub tus hluas nraug lub npe ces thiaj li lawv tso cov hluas ob peb leeg thiaj li muab nws tus hluas ntes kiag zoj kiag tuaj thiab. Thaum no ces tus nyab lawv muab zoj cia kiag ces tau ob tug neeg tua lawv tus tub lawm lauj. Niam thiab txiv mas chim tshaj plaws, kwv tij mas chim chim mas yeej ncaj kiag tias yeej ntaus teg puav ntaus leej cas los yeej ntaus thiab ntag, nplaig los av kiag thiab ntag, tus hluas nraug los ib yam, tus hluas nkauj los ib yam. Chim rau hwm ces zaum no ces tus nyab cov neej tsa tuaj hais ces cov kwv cov tij ces lawv yeej hais tias peb ces yuav neeg pauj neeg xwb ntag no. Peb ces peb cia li muab tus no tua pauj peb tus neeg xwb ntag. Peb tus tub twb tsis txhaum dab tsi, nws lub siab phem nws twb nyiag sib deev tau ob xyoos peb xyoos no, sib yuav los nkawd yeej nyiag sib deev los tas li. Es yog li ntawd tseem ua siab phem tseem muab lawv tus tub tua thiab mas lawv yuav neeg pauj neeg xwb. Lawv yeej tsis tseev li ntag, neeg pauj neeg xwb. Ob, ces thaum zoo li no ces nyuaj kawg kiag lauj. Niam pog txiv yawg tsis zoo siab, kwv tij tsis zoo siab, lawv yuav muab ob tug no tua kiag pauj lawv tus tub xwb ntag no los mas. Ces ob, ua nyuaj nyuaj tag zog ces hais ncaj kiag tias ib puas tsav yam ces moj rau ob tug me neeg siab phem no hav pij xoj du lug muab ob tug no khi ntxeev tim qab ib ziab tshav thiab. Tsuas yog hais tias tsis tau tua pov tseg xwb no na, muab tiag qab nees los yog thiab no mas. Txhua yam txhua tsav ces hais ncaj kiag tias yeej yog ob tug no hav pij xoj du lug nyob rau ntawm lub ntees no, nyuaj li nyuaj xwb. Ces tog pog yawg ua nyuaj li nyuaj, tog kwv tij ua nyuaj li nyuaj rau ob tug niag ntsej muag phem siab dub siab txia ntshav no no. Ces ob, los txog rau hnub thib rau thib xya ces tus txiv lwj heev no na, ntau hnub heev. Xab mais thaum ub mas twb tsis muaj chaw rau li tam sim no, peb twb tsis tau muaj hleb tej rau no na ib tsoom me phooj ywg. Lawv tsuas muab tso saum ob tug pas ib yam li tus neeg tuag ntawd xwb no na, yeej tsis tau muaj hleb. Lwj lwj tej qhov muag ces saum tas tej nplaig ces tawm muaj ib tshim no, lub chim heev thiab lawm. Qhov muag los tawm tib lub luaj qhob, tsis yog saum tas hauv tab sis lub qhov muag txawb pauv saud no, tawm tib lub luaj nkaus tej lub niag qe qaib rau sab saud, lwj qias neeg los vim yog tias tau ntau hnub mam li paub ob tug neeg phem. Ces lawv ua dab ua qhua ces kua lwj mas nrog tij tij tauj tauj, rhiab neeg li rhiab neeg, qias neeg li qias neeg thiab no na. Tiam sis mas vim yog ob tug niag ntsej muag siab phem no siab phem no los mas, ces tau kiag tsib rau hnub, hnub thib cuaj kiag ces thiaj li ua dab ua qhua tiav, thiaj sib tham ces thiaj li ho ib nyuag kheev zog ntau hnub lawm ces cov niam cov txiv ib nyuag zoo siab zog ces thiaj li muab kwv mus pov tseg. Ces yeej yog ob tug no ib leeg tuaj ib tog ntag, kwv mus pov tseg. Khawb qhov los lawv yeej khi rawv hlua kom ob tug me no, txhua phom Hmoob khuj rawv kom ob tug me no khawb qhov faus xwb ntag, ob tug me neeg siab phem no. Khawb qhov thauj faus txhua yam, hais ncaj kiag tias kaw txiag coj los ua hleb ntim los yeej kom ob tug no ua, khi rawv hlua rau kaw taw xwb ntag kom nws ua, kom cov hlua ob peb leeg mas nqa rawv phom xwb ntag. Nws txav taw thaum twg ces nyem qe xwb ntag, tua pov tseg xwb ntag no. Tib neeg siab phem na, ntuj yeej tsis pab no. Ces lam caj hnub thib cuaj muab tus tub no faus tag nrho no. Ces sij hawm ntawd mas tseem tsis tau muaj nkuaj es kaw tib neeg li zaum no es yuav coj mus kaw nkuaj na yom. Ces tswv zej tswv zos lub zos twg ces ua li lawv lub kev lub cai lub zos ntawd xwb no. Ces sij hawm ntawd ces tsuas yog coj los khi ziab tshav no xwb lauj, rau txim ces khi ziab tshav xwb. Coj ob tug coj los rau txim khi ziab tshav lawm tsis muaj dej rau haus. Ces tau li ob hnub peb hnub tom qab no ces tus poj niam tsis muaj zog li ntag lauj, vim txoj kev ntshaw deev lwm tus na, yus muaj zog ne yom, ntshaw ntau rab ne, es qhov nyuag thev txog ob hnub peb hnub no es yus tseem yuav tuaj tsis nyog thiab. Ua tus poj niam thev tsis tau, tus txiv neej los yeej thev tsis tau li thiab ntag, khi ziab tshav lauj, tshav kub li kub. Phov muab mov rau noj kom txhob tuag xwb lauj, muab dej rau haus kom txhob tuag xwb. Ces nyob los txog ziab tshav peb hnub no na, qhov rau txim ces ziab tshav peb hnub, ces coj los rau txim khawb kev thiab lauj no mas, khawb kev lub zos no rau lub zos tod. Ces lam caj lub sij hawm dhau los tau ntev, muab ob tug neeg rau txim tshuav nws lub niag plawv ho tsis tuag thiab na mas yom, ntshe nws tus txiv tsis pub tuag thiab na. Es tseem coj los cia kom muaj txoj sia ntawd nws tseem los tsim txom ua dab ua ub no hem thiab no mog. Tej zaum yog li ntawd thiab raws li kuv mloog. Ces coj los rau txim tag ces ob tug no ces coj los rau txim tag ces tsis pub sib yuav li. Nyias nyob nyias lub zos thiab xwb ntag, nkawd nyias sib deev li cas kav liam tab sis mas tau kiag 13 hnub tom qab dhau los no na. Ces ua cas ces tus txiv no ces txawm los ua dab hem tus niam thiab tus hluas nraug no li ub li no lauj. Tus txiv twb tsis tau tso plig lauj, nyuam qhuav tau 13 hnub nyuam qhuav puv ib tsug xwb. Twb los ua dab ces hais ncaj tias tej tug niag xiav lus qhov muag luaj qhov ho nplaig tawm ib tshim li thaum tuag ntawd ntag. Dub nciab ho ka yeej pooj pij pij pauj pauj ua no hem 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 ces ua ces niag niam cia li vwm lauj. Nyob qhov twg los ntshai ces cia li ua neeg vwm neeg xeeb na yom, neeg phim npab li no los mas peb Hmoob hais ces vwm vwm npab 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 ces tau ob hlis tom qab cov niag niam cia li tuag lawm no mas. Cab coj mus hais plaub mas yog peb Hmoob hais yom, vwm mob ces cab coj mus hais plaub los mas. Tus hluas nraug los piav txog ntawm tus hluas nraug. Tus hluas nraug ces tam sim tus niam tuag tas ntawd ces tus hluas nraug los tus txiv los yeej los hem ib yam nkaus, tiam sis yeej ib txwm hem los thiab ntag, hem tus niam yeej hem tus txiv thiab ntag no los mas, tiam sis mas tus hluas nraug ho tsis tau vwm na thaum tus niam tuag. Ces lam caj tus hluas nkauj tus lawv tus poj niam no tuag tag nrho ces twb tsis tau sib yuav nyuam qhuav 13 hnub xwb ne, twb pib ua dab los hem, twb pib ua vij ua swv los rau na yom, hais ncaj kiag ces tsis muaj ua kaj yuav sib tham sib yuav li na, ob tug no yeej ntshai nyias ntshai nyias xwb na, yeej xav tsis tau sib tib li no ob tug neeg phem no na. Ces thaum zoo li no ces tom qab no ces yog niag txiv ces vwm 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 li tus niam lawm thiab lauj, tab txheej li tuag niag txiv no mas. Vwm vwm ces nws cia li muab riam mus ntsia tej tsawb tom tej kom tshaj sab tod ces nws cia li dhia los npuj pheej li ntawd mas. Thaum tsis tau vwm heev ces nws ua si xwb no, thaum vwm tsawv tsawv xwb ces nws muab riam cuab ces nws dhia mus ces nws yuav luag txog ces nws txawm paub ntshai ces nws txawm zam kiag no los mas. Thaum vwm tsis tau heev na. Ces thaum xub ces hais tias pom niag txiv ua dab los xwb no na yom. Tiam sis ua mus ua los ces zaum no ces vwm lawm ces ua yuav muab riam cuab tom tej ces yus dhia yus mus npuj lauj. Ces nws pheej ua li ntawd ces tom qab no ces vwm heev thiab niag txiv los ntshe hem heev ces luag tias dab yuj ces yuj lawv heev na, ces nws ua kom txom nyem ib yam nws thiab no na, muab nws tua txom nyem ne yom. Ces ua ces tom ntej los tau li twb yog tau ib hlis kiag no los mas raws li cov laus tham, raws li kuv niam kuv txiv tham rau kuv mloog na, ib hlis kiag tom qab ces nws tseem muab riam cuab tod, nws tseem dhia li qub ntag, dhia tom no mus npuj ntag no. Rau qhov nws yeej yuav tuag ne, niag vwm ne, niag neeg tsis paub tom qab tom ntej. Ces nws yuav tuag los nws yeej cia li lam cuab riam cuab txuas ces dhia mus npuj li no mas. Ua ces ntshe thib ntawd ces tsis zam laib os, ntshe npleem taw los yog dab ua na. Mus ces teb ces tab tom vau lias ces rab riam ntsia nkaus ntawm caj pas ntag no na. Ces rab riam nws cuab ntag no, riam Hmoob, riam ntaus Hmoob, riam Hmoob ntaus, riam ntaus Hmoob, tab riam tua Hmoob os qhov no na. Rau qhov nws dhia mus npuj ces nws tuag kiag. Teb caj pas ces ho tsis raug tus txha thiab ces npleem zog ces teb tshwm plaws sab caj dab sab xub qwb sab tod ntag no. Heev mus ntawd lawm tshab plaws ces tuag kuv ntawd. Hu hawj cheej ces tuag kuv ntawd thiab. Ces txhais tau hais tias lam caj lawv mob ob tug neeg phem no na. Thaum ntawd mas twb tsis nrog niam pog txiv yawg nyob, lawv chim chim ces niag hluas nkauj niag poj niam ntawd na los mus nrog neej tsa nyob, ho nyias nyob nyias ib lub zos thiab. Niag txiv ntawd nws rov qab nrog nws niam nws txiv nyob los vwm xeeb tas li ntawd ces cia li tuag tas ces lawv ces muaj dab qhuav dov dig ces kwv coj faus. Ces zaj me dab neeg uas niam xuas tau tua txiv taub hau tuag no ces kuv muab tham los xaus li no xwb, rau qhov kuv niam kuv txiv muab tham los tsuas kawg li no thiab xwb ne, ces kuv tsis paub tham tom ntej tias lam caj lawv tuag tas no puas muaj dab tsi na. Thiab nkawd tsuas hais me me rau qhov kuv mloog qhov hais tias ntawm tus tub ces nrog niam pog txiv yawg nyob, ces tom qab no nws kuj los ua ib tug neeg txim txiaj thiab no los mas yom. Tiam sis nrog niam pog txiv yawg nyob na, nkawd tus me tub uas me me thaum ntawd na. Ces hais txog ntawm ob tug neeg phem los yog khub hluas nkauj hluas nraug phem tau muab tus txiv tua, tus tsim muab tus txiv tua tuag, vwm vwm thiab tus txiv ua dab los caum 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 tau li ob lub hlis peb lub hlis tom qab no mam li tuag tas no ces kuv muab tham los tso tseg li no. Ces zaj dab neeg no kuj ua qhab tib twam cais los yog ua rau peb ib tsoom me phooj ywg peb Peb sawv daws mloog hais tias peb tus poj niam hlub npaum li cas los peb tsis paub nws lub me siab. Txhua tsav txhua yam tej zaum peb yuav tau ceev faj, qhov peb ceev faj mas zoo tshaj no los mas yog. Tej zaum nws yog tus neeg ua siab zoo tshaj plaws rau yus kom yus txhob paub, es nws thiaj li tau mus cuag lwm tus. Yog li ntawd tus poj niam twg, tus phooj ywg twg tus poj niam nws ho ib nyuag cem yus muaj dab tsi nws hais kiag los tej zaum tus no kuj yog tus siab zoo tshaj thiab. Es txhob hais tias yuav yog tus poj niam mas niam hlub hlub, es niam yuav yuav peb lub siab, peb hais li cas nws ua li ntawd mas thiaj yog tus hlub peb. Vim tus nws ua li no tej zaum twb yog tus siab phem, nws twb khwv tswv yim yuav muab yus tua li zaj me dab neeg kuv tham no los kuj tsis paub thiab ne ib tsoom me phooj ywg. Vim tus ua zoo rau nws, nws txhob txwm ua kom yus txhob paub, tiag tiag nws lub siab phem thiab lim hiam tshaj qhov peb xav tau thiab qhov peb xav tau. Tej zaum nws twb nrog lwm tus pw tsheej hmo dhau los los nws ua txuj los ua zoo zoo rau yus kom yus txhob paub ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd peb ua dab tsi peb yuav tau ceev faj, tsis hais peb lub neej los yog txhua txhua yam peb yuav tsum tau ceev faj, tswj peb lub neej kom khov, tswj peb lub neej kom tus. Yog hais tias hnub twg peb tus mus poob raug luag tes lawm ces peb yuav ua kom rov qab los zoo li qub mas lawm mas kuv xav tias nyuaj tshaj plaws na. Luag hais tias dab yuj na, dab yuj mas tej zaum peb tseem kho tau, tiam sis yog tib neeg yuj tau lawm mas peb kho tsis tau no ib tsoom me phooj ywg na. Tib neeg peb kho tau ces tsuas hais tias peb pom kiag lawm peb thiaj li muab tau, peb thiaj li kho tau qhov no peb thiaj paub. Kho los yeej tsis tau, tej zaum tus yuav nrauj yuav ua li cas los peb paub paub yam tag dhau los lawm. Tej no kuv xav tias tsuas li no, yog raug tus dab xwb tej zaum peb muaj txiv neej txiv yaig peb tseem kho tau. Yog hais tias tus tib neeg tuaj yuj tau raug tus tib neeg lawm kuv xav tias txawm peb poj niam los ib tsoom me phooj ywg yog peb paub ces peb yuav xum ua tus zam kev kiag rau nws xwb. Peb yeej tsis xum qhov muab nws cia nyob nrog peb ua siab zoo rau peb, es txog thaum peb tuag kiag tsis muaj peb nyob hauv lub ntiaj teb ces tsis muaj laij dab tsi tag nrho, puas yog na ib tsoom me phooj ywg? Ces los kaus hais zaj me dab neeg no tsuas los xaus li no, thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo noj qab pw sov. Thov kom sawv daws tsuas noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub xwb. Tsis tas li ntawd los thov kom sawv daws pab kov like, kov tiv tam los yog kov subscribe rau Los Kaus thiab es kom Los Kaus thiaj li nquag los mus tham dab neeg thiab. Ib ntus no Los Kaus tau tsis tshua tham dab neeg los ib tsoom me phooj ywg nej tsis muaj kam las cais, Los Kaus tham tsis tau zoo los nej tsis muaj kam las cais rau Los Kaus, nej tsis pab caum Los Kaus ces Los Kaus cia li tsis muaj lub sij hawm los tham ces tsis muaj lub siab lub ntsws los tham thiab tsis nco qab npaj dab neeg los tham rau peb sawv daws. Thov sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.